tamhina local makhatung manthok yang ongke nari hogne korok tamhina phantok rok khamka sikam rok thasum rok o ma hogne nari chinyang rok jong mahai rok nos nuya paina phasa maya ke kayang kulu sengo tona phayo na nasikli laijake jaljat kurti phu. Hello guys, welcome back to new video guys. Ke yang hampu seng sok pajak ang hampu na phanya ni bagai boyang beranya phame ni pusdin dong kamu ba 12 din dong ka khatang suka bona ekdom ke bona na phanya ni phajak ke tabong ka ke jeng Tulasigor bazar thawnai tongo kisa boyni bazar bere na kok botini engdar no dini Tulasigor bazar bere thungnai bongro dini mande bala mande ke bazar kuthumuda mande bai bodin si no ba o biras bozar o bazar kuthumuda ekdom morong mango ke jengabo bazar kisa mande ro paina ne tak thawnai tonglai da te tawo ke himui tonglayo ayango nano saro bike ka bujak yango hampu seng ni lama se khamtai ya nei harpek rok mang lama ke tunaro bezal ne ang tulia ta na je mairok borjak bagai pura kekrang ni view ro naithok dong na je wati rok phainai bagai ekdom sal mane asa hamtai angjak wati phainai angjak jeng tabuk nano song aro thangtolai ta aro bike ka bujak bula jeng nogong ga ke to tini no thangnai ke tak bazar ko thangai oron mason dibone ko mairok chaithani chong ke jeng dibone mayo ko chawiyo koi jeng sarik digi thangsinai ta 3:30 4টা digi o thanglasinai ta tirek ke tabuk ke Tulasigor bazar kisa thangphaigena nang bazar rok phunungnai boyang ni norok naitung ni video no skip khayoi tabuk ke sokpaikha nanasoro oron bike ram thangjak bula ta oron hoyto thanglasinai ta wati phai se bathak ma tonglai shu buphang tola o wati kisi siari hai wati phai dong ke ba amo phan busarok sibile engkam bagai bathak ma tonglai shu yang khamphai kenai tabo ke sok paikha Tulasigor bazar o tang sok baidrok gayang bazar bising rogo thang nai gena ta hambu bai kenai ta jeng kenai no wati siari hai kai dong shu bazar borok kabongma ekdom yango ke mukhatung rok amte rok mang phalo da yang chati ke borok jam par sing malalia yang mukhatung kholamang mane mukhatung rok phalo da oro tamhina local mukhatung manthogo yango ke nari hogne korok tamhina phantok rok khamka sikam rok thasum rok o ma hogne nari chinyang rok jong mahai rok nos nuya paina phasa maya yango ka ke jotor manthogo ta am video sak sane ana khibi krang thaka hampu tam nana khibi ka pheksa anga yango video shoot khai tong sane Jinjang Kolampur ni haino borong ke jam yango pahar ni bazar bising ko yang dang bazar kotor yang phainai nare pusuk borok jam bazar tabo ke seng yang cosmetic ni mandirok omo hairok brirok ni je kanjanai ko na amarok phalmani jaga line of phaijak mane o setok omo haibang phalodon hari ke yang hampu tamjan paina ni nai tongo tamrok bo nail polish rok da tamrok jan nai tongo paina bagai yang lana ko pura omo hai rok mane bang phalo ta he tepste godor ma yang o bam sung tongo aing rok ko tep tong mai ta tabo ke yang go ri phalma side gi thangi tonglayo yang ri phalma digi ta yang di gari kai rok khutung rok omo hai rok kanjan ri rok omo hai rok bang phalo ta yang di ke mane logloi na ri rok bo sutrang man ro khutung rok yang ke
Wow. Yang kari rok mang khalo, yang dikasih borok kari. Tabo karo talmon mane sajana kita paitra nai tong mane karo. Amo jra bina se kosomung tong mole to thogla khaing tong. Tabo ke thanglai sinai nogo. Je nangmane mani rok rok phaibe khangke ba. Sin parking ho yang osipus kango. Yang si ma krang si jaga kringi. Sam sekalo jang klai tong ha. Narani sekal puna hos dai ma krang si. Tabo ke bazane sokoy koy haro nana soro bike rok rok kai pheka yang lama hamdia angkai. Jeng ta khampu to thang to le ta. Weng nok lama sia ska hamdia. Ma. Lama hamta yabla yang ko. Aun bage bike tu na tui to manu tu hapen bele bezal. Salong ani kai. Watis phaina jon han no kosong mangkai. Watis phain the kai. 2,000 years later. Cái tabo ke no ko thangla sinai seng. Gai ko ready rok bag rok rok tu ya kai phalai jak. Kai ugulo goi ko aria tongko. Hambo sorok tongko. Amo sikisa kiri tongka thangnani. Tini to election result le diba panchayat election ni. Wan sarong ni ta. Kamono chinjang kola pro kista problem ung thonglayo. Thang news rok nong mani tang bong no kisa kiri tongka. Kai pon thara nang tongka ne exam rok tongka su tongai maya. Pharawo. Kamoni bagai ta. Kanrok nai tong ni blog no choy kari. Gai ko yang kulu sengo tona phayo na nasigli laija kai. Engke nana soro. E phale pi kota horo bike rang thong ka thana pro. Guys, finally tabo ke no ko paisa ko ka kam kreng no kuno lama ro kuno problem ro korong dia ekta ko Kolampur bazar sinise makalia mane aro vote counting dong dong ta kono kabon bagai yang kunjubon dikhe siguri phelechu ke tabo ke ching dus ke thanga tongo khamponi ri subnan bagai ri ja konek balo khabo je thesan sikang rimani naji ya ke tabo ke yang khampoi kri thana nai tonglayo ri naiani bagai ta Ngendorok ko direct dus ke bazar sogai malasne tabo ke dus ke bazar sopai janga sopai okoi hamponi ri rok rok hala kya ke tabo ke thangla sinai guys finally tabo ke no ko phai sopai kya tang no sopai drop ke ta hamponi ri nalane no tar ko male kisa sa video khajo do phongla hamponi ri kisa amori ma balok su ase ke borok doi subyangi dong kai tinsi mata mo naklai mono kurti dah naklai jaljat kurti phu eko yellow color ta eko yellow color nare sinaro mino basa basa mangnai tongo mino las punglai morok mohbin buma tem ha tong ai khartang ga ya ka mo bisi marga pungo mo mino marga pungsu sidek Get in blog, tapi saya log lalia. Get in blog, om sih mulai channel ko next blog, blog itu tin malak nih.